Anya laki din! Hoy, Belay, nakawarwar at balayaw. Dahil ta supayaw, nagadwa-badwa nakadisaw. Anya na kita, nalabaan? Tatang, linawaan ni Edgar. Anya, iso pa yan tinaglaba? Ay, anya laki din aya, anak kaw. Iso pa iti paglabam. Rumba nga si kaa, tawan mo't araramidam nito balayaw. Ay natatang, saan akayat ni Edgar amabanugak? Bayam nga isunto ti mangkupin kadagita inakas na idirabi alinabaan na. Ay, sana nasaya at tikasta, Bilay. Tulungam ti asawam iti trabaho dito balayaw. Saan la day tambangan ti pagalistuam? Saan nga rod akayat ni Edgar amabanugak, tatang? Anya lakit din, aya. Ngamno kasyam kumamot ti asawam. Tulungam kumamay. Agasam ngay day ta. Iso pa yan ti aglaba. Iso pa yan ti mangakas iti insampay na alinabaan na. Sa ita, iso pa yan ti agkupain. Idin to takabailam mo day ta nga aramidain. Anya nga min tigagarayo aya tatang. Taing kayon, sumanao kayo ditoy. Ay, awan ti gagarak. Di magasak laeng. Ta malabsak mo lato'y balayaw. Ing kayo nga rudan. Taawan mo't la tinapatig nga ibagayo. Day tala sermon nyo ti agado. Ay, yan niya kalaki din aya, Bilain. Inton kwan, isukat na kan ti asawam. Gapoy ti kinasadot mau. Ay na, saan nakto nga isukat nila kay ko, tatang? Ngamin, ay ayatan kan dungdungwen naklaunay. Ipatpatig naklaunay ti asawak, tatang. Honey, insagana kong tidigos mo. La, inkagdigosin. Ay na, honey. Agyaman na nga. Nakadungdungo ka talaga kanyak nga asawam. I love you very much, lakay. I love you too. Bakit? Nala, inkagdigosin. Tayo nakisagana termosar tayo. Sige, honey. Nagluto ak iti itlog ken ham. Ken nagkirogak pay. Pinirpurak iti bawang. Sige, honey. Ingka nga roden isagana ti armusar tayo. Tagdigo sa pay. Inuray kan ang makadigos, honey. Pinakan kon ti anak ta. Sige, honey. Manganta nga roden. Mabitlaeng tay kaktaplataw, honey. Oh, aday ta, honey. Naikakon ti platong. Agyaman ang honey. Alang nga roden. Mangantan. Oh, Maribelen, nakaumay ka man. Imayak la makisarsarita ken ka, mare. Sa anak ka di ama ka disturbo? Saan mat, Mare? Tanong malampay mati date ko. Kaya't mo asawan? Addan ka di date mo, mare? Wan, adan, Mare. Wala. Gagangay ti balasang akasken ka. Ngamni masapul apilyam ana imbag ti pakidaytam. Nang rona no isunto ti pakiasawaam. Pilyam tay kaskin ni kumparem. Romantiko launay. Ha? Wen, mari panyang. Nilakay ko, ay, dungdungwen nak iti husto Love na love nak dayjay. Yawat na amin ang masapul ko. Ha? Kasta ka di, Mare? Ay kat, nasayaat mat Wen, mari panyang. Nagsingpot nilakay ko. Taay ayatin naklaunay. Dungdungwen naklaunay. Isagana na pa'y atidigos ko. Ipapudutan nak itidigos ko. Oo, di nasayaat, Mare. Iso asika, mari panyang. Pilyam ana imbagtay kaskin nilakay ko akong parem. Dungdungwan naklaunay. Ay ayatan naklaunay. Honey, maturog tan. Anak ko pa na kun. Saan kanya rakupan, honey? Iso maturog kalatan. Apay ngay adinak arakupan, honey. Uwan ken ijaya kon sa alas maturog, honey. Ni apay ngay. Di na kaya't akay da? Sana kasta, honey. Amom ngamin. Ipatpatig ka unay. Ket jak kayat mabannog ka. Ha? Uwan, honey. Jak kayat mabannog ka.
Ngamin, dungdungwan ka launay. Dito'y kalatan ka mata maturog Saan anasken adita salas ti pagturugam. Ay saan nani, ijaya kon salas a maturog. Ngamin, ang mga masuliso ka kiti kinapintas mo. Ket anya pa iti mapasamay. Kat, agasawa tamat. Saan nani? Alaki din, maturog kan, wine. Diyak kaya't amabanog ka. Iso maturog ka ijay salas. Ay na, Edgar. Sana dita. Makikiak. Shh, shh. Di ka natagari. Ang mga nood na makangagkan ka akarubam. Anya manintiin rason mo bakit mo? Na nakalibas ka nga inmay? Inyalis ko la talipuspos na. Ayusin. Edgar. Iso nga ita, nakaumayak manin diti balay mo, panyang. Aking mahal. Oh, Edgar. Aking mahal. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita, aking panyang. Hoy, Bilain. Anya ka tar aramidem dito balayaw. Nakawarwara to balayaw. Apa di ka agi dalimanay. Nakarugrugitan di dataryaw. Di ka pa'y makasagad, mate. Talampaswam ko mamay. Tapno nadalo sa kitaan. Ay, adda kayo manin nga agsermon tatang. Anya lakit din aya. Anya lang ang tar aramidem dito balayaw. Tag cellphone. Agbuya ititibay kan mangan. Sumanao kayo manin. Bilain. Di mo urayan na maumakin ka ti asawam. Aramidem ti pagrebengam kas asawa ken ina ti pamilya. Agyaman ak dito inpadikom asidaan panyang balasang kaw. Ay nagimasan daytoy. Ginataan alidag. Wana na. Paborito ni Edgar dayta. Waan balasang ko. Paborito na talaga ti kastoy asidaan. Ngam, naguray ka. Kasano nga ang mamapaborito na? Ha? Kwa na. Basta na amuaklatan ala, balasan ko. Agyaman ak unay ha? Umay kan tumanin padigwan na. Agyaman ak mat. Taoray adayo ti balay ko. Kat imay naklata pinadiguhan. Wana na. Ngamin, napatag kayo maten kanyak. Gayem ko ni Edgar. Isa napatag kayo maten kanyak. Nana. Edgar, adda ka di relasyon nyo kan ni Panyang. Ha? Ay, nanang. Agpudno ka, Edgar. Pagkunaan nyo, bakit nga da relasyon mi kini Panyang, nanang? Adayo dito'y balay mi iti day di tatang mo. Ngam imay naklata pinatigwan. Saan kumot akap-kapin ano? Saan kami mot close? Ngam, ada na sao na kanyak. Anya day ta, nanang? Agayem na kakano. Isoan napatagak matan kan kwa na. Iso nga adalakit di relasyon yaw. Nanang. Aklo nagkada kayaw. Ngam, di yun masasao kin ni Bilain. O makitam. Pudno ti hatap ko. Ay, saan ko akanunungan ti kasta nga aramid mo, Edgar? Adda nasawam kat isulaang ti ipamaysam. Naragragsaka nga men kin ni Panyang, nanang. Anya ayat ti di mo kayat iti asawam. Tapa ay anak relasyon ka ken ni Panyang. Kasanumot nga men, nagsadot ni Bilain. Syakla amin ang tagtrabaho di balay may. Agraman anak may. Di na pa'y maaw-awir anay bag. Sakit nabangbanglo nga adayo ni Panyang, nanang. Ay, anya lakit din aya, Edgar. Nanang, naragragsaka kin ni Panyang. Sa anak ang naragsak kin ni Bilain. Sadot launay. Dinto pa'y agdigaws, no jak isaganaan iti digos na. Oh, adayta, Edgar. Aking mahal, namasahikan. Nalpasan. Agyaman aking mahal. Amom ka day, asaan ang maaramid ni Belinda ita? Kasta? Iso ati masahiyag, permiti kinasadot na. Ala, bay amon. No kasta na bambanog ka iti trabaho?
Umay kalata kanyak. Tamasahian ka. Aking mahal. Inarakop nakmanin panyang aking mahal. Apay, di mo kaya't nga arakupan ka? Ay kaya't ko launay Nibilin tijak kaya't arakop na. Taapay mo. Kasanaw, kat agat aglit mait. Di pa'y agdigaws. Nadyak isaganaan iti digos na. Anya? Iso asik kati kay kayat ko, aking mahal. Adayaw akay kayat kangam ni Bilain. Lukas ta? Diti ka nga roden amaturog, aking mahal. Uwan pa niyang aking mahal. Dito yakon amaturog. Apin niya itakalang si Mang Pat. Agsapa na. Nagturugam idirabi eh. Ala, di kan agunget, honey. Inawis nak lang amin ti may sagayam ko. Mabisina ko, honey. Jak nangan idirabi eh. Tawan kamot ang nagluto. Mala, ilutuan ka iti ka na. Tamangan ka. Sa nabale, tainton malam tupay matilakad ko. Ha? At dalakad mo inton malam? Uwan, honey. Kat ang mga numarabyanak. Awan manan agluto iti ka na. Kadwag tagluto, tapno adunto ti kanam, honey. Ala, mabitlaan, nakaglutaw. Wan, honey. Tamabisina ko. Kun agidalimanak ka pa'y dito'y balay Aglaba ka pa'y. Uwan, honey. Awan pagdanagam, taramidag amin dagita. Sakbay arumwarak inton malam. Panyang, imbayak, takasao ka kumabalasang ko. Ada relasyon nyo ka ni Edgar. Iso akid dawag ko alikli ka maon, taadaanan iti pamilya. Ay nana, siyak ti kayat ni Edgar. Ay na Panyang, di mo laamaw anak kadungdungo ni Edgar iti asawa na. Putno nana, ngam aramidan na laday ta. Tapno saan nga agatap ni Belen kankwana. Iti kasta, awanan parikot. Ha? Di nan topay kay daanan, nana. No maturog man ni Edgar iti balayda, iti salas ka no ti pagturugan na. Anya? Amoy yun, nana. Ay ayatak matkat ni Edgar. Kan awan mat makunak kankwana. Gaputa talaga nga ay ayatan nakmat. Uwan, Ngam adaanan iti pamilya. Iso pa nga asim Panyang, tasika ko man ti lumiklik ken ni Edgar. Sa bagay, mapampanunot ko matday ta, nana. Iso sige, bayan nyo, ta siya kon ti lumiklik ken ni Edgar. Umadayo aken kwa na. Naikandado kon ti ridaw. Umadayo ak pailaang. Kailiw kon tulakid din ni Edgar. Ngam sana balin. Edgar, aking mahal. Kailiw ka lakit, di. Panyang, aking mahal. Apay day tabag ngawit mo. Pumano ka, aking mahal? Adaywan kan, aking mahal. Tadaan ka mo ti pamilya. Diyak kaya't ang madadaal ti pamilyam. Gapo kanyak. Aking mahal. Saan ka pumanaw, aking mahal? Saan? Aking mahal? Maudin day tang agak ko ka. Aking mahal. Goodbye. Goodbye. Aking mahal. Nakita! Inagkam ni Panyang! Jak lang amin kaya't tiagi skandalo itay kat. Iso abinaybayan kayo. Binuy-buya kayo lang. Ha? Aking mahal pa'y gayam ti innawag yaw. Ay, Kampay ide, nalailo ka kanyak nga asawam. Adi mo kaya't ngagbanugak. Yawat mo amin na masapul ko. Tagayam, itilikodan data, lipliputan dak. Bang lilipot kayo. Kumari tapay mat nga rod ti babaem. ay, Agsinatan! Agsinatan, Edgar!
Kasta tinasaon ni Edgar kanyak Belen. Iso adyak mapabasol ni Edgar no apay ang nagbabae. Kanayon kabut abagbagaan nga main Belen. Asa nagapot na anos kin ka ti asawam. Kat di mon tulungan iti trabaho. Nagabuso ka may. Agasam, ta iso lang arudan ti aglaba. Iso pa'y ti mangisampay. Iso pa'y ti agakas. Iso pa'y ti mangkupain. Ta di mo mo't nga ron kupinain. Ultimo agdalos dito balayaw. Di mo pa'y maaramay. Kat si kamot Edgar, noan niya ti parikot mo kan di bakat mo. Ibagam iti nasayaat, aday kakat agbabae. Oray bagak, sa tutlat tamoy. Kun talaga, ang naragragsaka kini Panyang nanang. Aklunag na ita. Kay, anyang arun ti kaya tiyo mapasama kita. Agsi na kayaw. Idinto ta danak yaw. Agawid pa'y lang ni Bilin ni Jibalayo, tatang. Ta agawid agpa'y Jibalay ni nanang. Gamain, talaga na po nasan ti panagayat ko kin ni Bilain. Pamarang lang ti pagpakita kin ko na. Uray han iti awag ko kin ko na. Ngam pamarang lang na ita. Nagsakitan da ita ng ako, Edgar. Agsina tapay lang iti pagnaitan, Bilain. Ngamin, napunasan ti panagayat ko kin ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Amor Julian. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At niyaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Hoy, Lando, barbangunan. Agriing ka ditan, tad dapay trabaho mi balay dala kay baste. Hoy, Lando, agriing ka na. Anya lagi din na ya. Disturbo ka. Ing ka agluton, tad da trabaho. Masaduta ka bumangon. Maturog ka pa'y. Hindi ta, tuloy na tinagurok. Ay, surunkon. Por! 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 Ayan ti Por! Awan! Anya kalakit din aya bakat? Nakasapsapa pa'y ngam nakalalaw ka. Tapno agriing ka kat ing ka agluton, ta ing ka agtrabaho. Sikan ti agluto. No di ka agluto, sa anak mo't nga rod nga agtrabaho. Ditam! Anya, malalala. Siya kun ti agluto. Ngam bumangon kanton dita, tapno saan ka amala daw. Anya titulagan nyo kin nila kay baste. Agbalon ka, wano pa kanan na ka iti pangal daw. Awan matimbaga na apakanenak. Ang sabay ko maata apakanenak. Wana, tapagtrabahon na ka nga rod, di pa kanan na ka. Isufay amatipid tayo ti kanem kuma dito balay, iti pangal daw. Alang arudan, tamang anak. Kan mangtimpla ka pa iti kapik ah. Wen, mabait lang. Sapay awan asukar. Ibaon mo ni naneng. Tama pa nagdawat di takaruba iti asukar. Wen, mabait lang ang tariingit ni naning. Uy, mayat to'y timplam iti kape ah, bagat? Imbag laang ang tadda na dawat ni naning asukar. Wana, No asukar laang, no asing kan mantika. Mabalin adawatin la iti kaaruba. Isupay atipid tayo dayta. Huhuhuhuy. Nala, agawa amon ti mangan taing kaagtrabahon, Lando. Ket inton agawid ka iti malam, dumawat kan iti mabalin mo adawatin iti balayda. Wano saan, dagiti mula na iti sikigan ti balayda anat nateng. Isupay makatipid tayo no kasta. Wan bagat, kasta teramidak. Pangaldawan na. Ngam di matla agayaban amangan ni Tata Baste.
Isardeng mo pa'y day talan daw. Tayo ka pa'y mangan. Sana ka di apakanan, Tata Baste? Ay saan makamukan iti kanam. Tanagdakkel mo tikinid daw mo apordiyam. Naimasamot ti si Dayo, Tata. Uwin talaga naimas takukod ti babaw. Oh, nagimasan. Pakanan na kun Tata Baste. Tauray kisayam itibain ti tipurdiyak itangal daw. Mala mangan ka. Ngam kisayak talaga ti pordiyam. Uwan, Tata. Basta mga anak ti balayaw. Tanaimas ti si Dayo. Ay na, nagimasan ti si Daon. Day. Nagadumat tantiin na po yung kabil mo iti plataw. Anya kay lakit din aya. Tapno mabsugak Sapay kalayo na ngagmarmartilyo. Kanday ta si Dan. Agasam nga itatalo ako kunti ang kabil mo iti malukong mau. Anya nga iti para kindi bakit kaw? Ilutuang tulangan, Tata. Ala, mga anak kong Tata. Mabisinak una yan. Tata Baste, mapalin ka di tinumawat di tamulayo akamates? Sige mangpuros kalata. Kan nayunak pa'y di tasitaw yo Kastamot kan day tatarong kan palang. Nagadumat tan. Anya lakit din aya, Tata. Nagadumat day tamulayo. Sige, mangpuros kalata landaw. Tay nakalain ti sweldo mitangal daw. Takunam nga itid ko adagos ti maldawam. Thank you, Tata. Thank you. Oh, antuyan titangdan mo itangal daw, landaw. Manuday, Tata. Kasla talugasot lang, mate. Wen, talugasot laeng titid ko atangdan mo. Ngamen, ti balor ti kinan mo ideal daw. Ket duagasaut. Ket ti balor ti meriendam, iti agsapa ken iti malam. Ket balor ti sangagasaut. Ngamen, binukodam tay 1.5 soft drink. Ken dagiti tinapay. Kinan mo amin. Jak amaw no kinan mo amin wenno imbag mo nga inyawid. Sa dagita pinuros mo natin kaw. Nagaduunay. Agasam day ta kamati sa pinuros mo. Agraman day tapan lang. Sitaw, tarong ken okra. Dawat ayati kasta. Pananggun daway day tan. Anya kalakit din aya, Tata. Nagadumat lang na kita amulam. Awan kat babain mo 700 tikinid daw mo apordiyam. Ikisay ko ti 400. Altawi. Awate mo ang tagawid ka. Ket oray saan ka niyag subsublipay. Mangsapo laglagay ni ti mangituloy ti trabaho. Anya kalakit din aya, Tata. Apay nga mangsapol kayo iti kasukat ko. Gaputawan na pulos babain mo. Nagposkol ti rupam. Ay na, nagaduman day tiyo anatang lando. Agasam ngay day tiyo atipid tayo. Ayos Ngam upat agasot ti ingkisay nila kay Baste iti sweldok bakit? 300 lang ti inted na. Ne, apay ngay. Kun inikat na kung ngagtrabaho iti balay na. Ne, apay ngay. Daka mo Angam, anya ko Nagado dita amangayat amangalakan niya kag karpintero. Ngamin, solido ti trabaho. Sapay dakkel ko matisweldom kin nila kay Baste. Bayamon, anya lakit din na ya. Ado dita ti mabalin ko apagtrabahuan. Naneng, ingka man dumawat iti asukar dita ka aruba. Tagkapi kami man kinitatang mo. Iti balay ta Uncle Sunny? Wan, Nanang, inakalaan ti tasa pangikak. Naruamon ni nanay nga mapanagdaw-dawat iti asukar. Bakit? nasayaat mo isupay atipid tayo lakay. Kita man, di tay pa'y naibos tay may sa kilo nga asukar tayo. Ngamin, ibabaon ko latta ni naning adumawat kadagiti kaaruba. Kat ikanda mo latta. Ayos latta nga ron Makatipid tayo no kasta, lando. Dumawatak ka na iti asukar yo, Uncle Sunny. Manayin. Anya laki din dagiti dadakkel mo aya. Ta kanayon da ka nga ibaon niya, dawat iti asukar.
Wino saan, asin, mantika, bitsin, bawang, laya, sibuyas, gandad dumapay. Imbaon nakmat ngamin ni nanang ko, Uncle. Saan kan nga ikan iti daw atom nga asukar, nanay? Agawid kan, kat ibagam kininanang mo, nga iji store tayan ti asukar. Wan, Uncle. Naneng, denggam to ibagak. Anya dayta, Uncle? Saan anasaya at ti kanayo nagdawdawat iti asukar, wenno anya laditan. Ta nakababayin dayta nga aramid. Wan, Uncle. Sige nga ron. Agawid akon. Imot ket di day ta akaaro ba? Asukar laang di pay mangtag. Wen nga rod, isupay ko maatipid tayo no agpadawat. Mala, ibaon ko laangan ni naning adumawat iti asukar iji balay danana tasing. Saan laang nga asukar ti dawatin na? Agraman kape. Ad-adaman ang makatipid tan no kasta. Alang aruda na, ibaon mo ta makakapkapi akon. Nanay! Umay ka man, tadda pang ibaunakan ka. Ayan ti dinawat mo akapikan asukar, nanay. Sandak nga inik ka, nanang. Diyak kaya itong tiyagdadawat. Mabain akon. Anya ang mabain mo't asasawam. Amom, nanay, makatipid tayo no addalakit di agpadawat. Da kayong tiyagdawat. No awan babain nyo, nanang. Mabain ako na talaga. Nala, ingka iji balay dananadora. Ijay ti pagdawatam. Anya lakit din ayan, nanang. Diyak kaya't nga rodin tiyagdawat. Mabain akon. Da kayon ati mapan. Tada kayo mo tiyagkapi. Di ka man agsadot-sadot ang may baon. Ibaon nak ang aginaw ta iso, nanang. Ngam nagdawat iti kapi ka na sukar di takaro ba? Diyak kaya't nga uray pa'y bautin dak. Pangaldawan na. Ngam di nakmatla ayabanin ni nanapan niyang amangan. Ay, sapay nagbanglo ti ilutluto na. Adada na mabisinak. Lando, yug ko laangan ti makan dito'y paraangan, ta dito'y tayo laangan amangan. Umay kami man, nanapanyang. Ay, sos, umaydan samot makipangan. Nay, nagmayat mat gayam ter aramidem atugaw dito paraangan dananapanyang lakay. Nagpintas na eh. Mala, say-saya ato ma, takababain kin ni nanapanyang. Ha? Nanapan niyang. Ingkairwaran ti makan. Tamabisina ka talagan. Nanapanyang, makipangan kami man. Mabalain. Sige lang ang anak ko. Mangan kayo lata. Agbusog kayo. Ado ti makan. Bakit? Ayan ni naneng. Mabain ka no nga umay. Iso a pinanawan min ah. Ala, pakanem ana imbag dagita anak ta. Makatipid tayo lukas to. Nay, talagaan na ikisap ti makan ah. Agyaman kami itikinan mi nanapanyang. Permi ti busog may. Binuya kayo nga rod amang mangan. Kas kaila mabisbisinan unay. Una na. Mabisin kami unay. Talaga anasikap kayuan niya. Ngam amuyo, ana, Lando. Pagsasawan kayo kumaitay. Ngam impagpagapukla kadagiti dua nga intugot mo nga anak yaw, ana. Isabi na ipayan kayon anangan. Ha? Ngamen, nagpuskol at talaga tirupayo nga agasawa. Anya kalakit din ayan nanapan niyang. Pinakan na kami lang aruden. Sermonan na kami pailaeng. Awan iti tulagan ta. Nga umay ti pamilyam amakipangan. Iti pangaldaw landaw. Ngam, apay nga imay da. Sakit kidnan nyo ti innapaw asa nga kaldero adakal. Sindayo amin ti sidaan. Idinto ta nagadubat. Kuha na. Mananggundaway kayo at talaga. No kasta nga road, kisayak ti sweldom landaw. Sana mabalinday tangar aramidon yaw. Ha? No kisayam, di agawid aklangan. Anya lakit din aya. Day talakin nan me. Nagadon asaom. Ala, agawid kayo nga rodan. Umdasan at ang dan mo, tikinan yaw. Kasano day tuyon bakit?
Awan mo ti mayat nga agpatrabaho kanyak. Kun datan ti chismis dito'y ayan tayo. Anto kabta ka nung kun agdadawat iti kape kan asukar. Ay nalakay. Kunata ang makatipid ta itar aramiden ta. Ay na, kababain tamot una yan. Dayta ti chismis dagiti kaaruba. Awan nga rod. Sapay makakapkapi akon. Awan kape, awan amin nun. Kun awanin mangted a kaaruba no ibaon ko ni naning adumawat kadakwada. Kasanungatan. Ingka agpakpakaasikin nila kay Bastila kay. Tagsapsapol ka no iti agaramid iti kabinet. Bareng talken na kapay. Agtalak nga tapay kanyak ni Tata Baste. Ingka padasan alakay. Ngam no saan, talagang agbisin tayon. Ngaming awan apulos maisa ang tayaw. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Amor Julian. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! At tuyin tim paalam adanaw, nanang. Yalaan nak pa iti kanak at tinapay. Uwin nanang. Palaman ang maton, ah? Sige nanang. Adda ka di pa'y pangibaunan nyo kanyak? Awanan. Urayam ti ayab ko no madamdama. Wan, Wain, nanang. Anya ti iparamid nyo kanyak, tatang. Ilutem man tinasakit asakak. Wain, tatang. Dahito'y makannawan asakak tinasakit. Mala, iya si digyo kanyak. Ti sa kayaw, tatang. Nagtoy, up. Ay, Diyos kay. Nagbangsit ti sa ni tatang nyo. Kapitpitak. Oh, ay nanay. Agat siptik-tak nyo. Ano mo na ito sa akin ngay? Nabanglupay kayo siptik-tak kay. Nay. Apay ngagtantalamitim ka, mataon. Ha? Ay, awan? Tatang. Ala, ilutem mo ti sakak, mataon. Nagbayag ka laki din, aya. Ay, win tatang. Dita. Ay, dita. Ay, nasakit dita banda, mataon. Ay. Dito yung kaday, tatang. Wawawawan, mataon. Dita. Ay na. Ay, nagganasan ang mailaw. Ay, naglaing ka nga gilaw, mataon. Bayaw, mataon. Igatangan nagman iti inumak nga arak, iti trusina. Uy na bayaw. Mudto yan di paggatang ko iti arak. Api ko mga ikan ka. Sikat ag gastos. Anya? Anya, laki din ni bayaw. May salang nga botelya ti arak ti katangam. Awan nga min kwarta kita. Iso asikapay lang ti gumatang iti arak kaw. Sige, bayaw. Okay lang. Dayta ati bayaw. Saan ana imot? Urayan na nga rudan bayaw walay. Inak gumatangay iti arak nga inumam. Aglabakan samat bayaw maton. Wain, ipag. Naurnong ngamin timurang may kanimanang mo abiray. Ilabang mamit nga ro jay braken pantik. Ha? Jak ngamin masangot ti aglaba bayaw. Sige, ipag. Itad mong kanyak jay brak yung pantim talaba. Ay mabitlaan bayaw ha. Inak alaan ijay silid dagiti ipalabakken ka. langam tinabambanog, maton. Ha? Wain bereng. Nagaruti na ramid ko itinagmalang. Maton, anong samlatan ti ugali ti pamilyak Naglaing da nga agibaon. Okay laeng kanyak, bakay? Dua pa'y lang ngamin alawas ana ikamang ka iti pamilyak, maton. Patsyak nga agbali tumatla ti panakilangan daken ka no agbayag. Ayos laeng, bereng, bakay? Nagsingput ka lakay. Oray no ibabaon da ka dagiti kakabsat ko. Saan ka latang agrik-reklamo? Okay laeng, bakay? Di kamot ngamin matulungan nga agtrabaho diti balay. Tasyak pa'y laeng mo ti agtrabaho para kadata. Okay laeng, bakay? Ala, maturong tangarodan, tanay. Rabi iuna yan.
Nagalas, di pa nagsasaw ni maton nga asawa ang bireng. At daayog na. Kasjay at talaga ti panagsasauda, ijay lugar da, tatang. Kasla mga asar no kasarsaritak, ta nagatidog ti ayog ti sauna. Makapasuron. Aw-awatan nyo kadilat tan ti asawak, tatang. Di yun dilawan ti panagsasauna. Napananaya ti asawa ang bireng. Adamat ijay likudan ti balay nga agbalbalseg. Imbawon itay ni nanang. Sige man nga raw, tada pangibaon akin ko ano madamdama. Anya aya ti pangibaunan nyo kenkwana. Tasyakon ti mga ramid, tatang. Kabaylam nga raw, tagpo ka ni ti kawayan. Ha? Nilangin mataon ti baon ka nga agpo ka ni ti kawayan. Nalpas ka kaday na nagbalseg mataon. Ay, kit nalpasin. Tatang! Ay, jaski ka! Nagalas ti saom nga dayog na. Ha? Pasensya. Tatang! Hapay, di ka makasaw iti limpyaw, mataon. Kas ka lamang luklukaw. Ha? Isumo ngamin ti panagsaok, tatang. Diyak mo ito mabaliwan. Tatang, ada ka di pangibaunan nyo kanyak? Ada, ingkagpukan iti kawayan. Sige, tatang. Kalpasan na makapukan kay iti kawayan. Aramidem apapag apagiddaak. Wen, tatang. Mala, agtignay ka nga rodan mataon. Aramidem maun, ti paparamid ko ka. Umdas siguro na ito'y napukan ko akawayan nga ramida kapapag ni tatang. Bayaw mataon. Nay, si kamot gayam, bayaw wilay. Baon ka man bayaw. Pangibaunam kanyak, bayaw wilay. Ingkaman gumatang iti sigarilyo ko jitersina. Ha? Ikan na nga ron iti kwarta paggatang ko iti sigarilyo. Bayaw. Ilibre nagpailang bayaw. Awan ngamin kwarta kita. Anya? Anya laki din ni bayaw. Agpanunod ka pailang. Ilibre na ko niti may sa akaha sigarilyo. Mabitlaang nga raw bayaw. Igatangan ka iti sigarilyo, iti tersina. Ay, sa amin yung tibaw da. Awan mo araramidin da. Ay, agan ano saklatan Tanay kamkama nga kit nga raw. Ay, nalpas kon anaaramid ti papagapagidaan ni tatang. Maton! Ay ayabanak ni nanang. Maton! Umayay, nanang! Saan ka pa anak kainaw itinanganan tayo? Ha? Naginawak itayan, nanang. Diyak mo, ano asino tinagusar ka dagita pinggan? Ala, inawam tanay. Nagalas akitaan no nagado ti pinggan asaan ana inawan di talababaw. Uwin nanang. Agdalos kanto matan dito'y balay, Uwin nanang. Numalpas ka nga agwalis dito'y unag ti balay. Ikatam dagiti kurtina talabaam. Nalawag, maton. Uwin nanang. Oray dagiti punas. Labaam matan, maton. Uwin nanang. Lakay. Nagsapa kan anagrieng? Uwin bakay. Kababayin mo't iti pamilyam no maladawak ngagluto iti pagarmusaran. Ay, siya kung ti bumangon nga agluto iti pagarmusaran tayo. Ay siya kon bakay. Ang mga nodamanin makunada kanyak. Siya kung kunakmet. Mapampannog ka dito'y balay datatang agtrap-trabaho. Ituloy mo ti maturog, tanay. Nariwot pa'y laeng. Apay asik at tinagluto iti kanan tayo, bireng. Nakaturog ka di pa'y laang ti sadot nga asawam. Siya kung ti bimangon nga agluto iti kanan tayo. Sana si ka trabaho anak ko. Ingkaringan di nagarti ti sa una nga asawam. Ta iso ti agluto iti pagarmusaran. Bayan nyo laang amaturog ni maton tatang. Mabampannog mat ngagmalmalam. Anya kumangay. Ti pakapanugan na dito balay. Kat awan matiraramidin na ngagmalmalam. Anya? Ingka kitin ringan ti asawam, bireng. Isaw ti agtrabaho. Saan kat asika? Bayaw, mataon. Apay, bayaw. Kwartaman bayaw. Ha? Di nagmulagatan iti kasta bayaw. Kwartaman kunak, tanay. Kurang jay ininom ko nga arak. Nabarbartek kan bayaw. Ang mga nudimon ka ba ilan ti aginumpay? Apay ngamin niya isurunak bayaw, ha? Ngay kamkamang kalaang, isong agtungpal ka. Ha? Alala, ikan na ko niti kwarta paggatang ko iti arak. Ay, awan ti kwartak, bayaw.
Anya lagi din ni bayaw. Magdagdagitin. Kun ko na lang awan ti kwartam. Ay, talagang awan ti kwartak bayaw. Adda. Awan. Adda. Awan, oh. Adda ko lang nay. Ay, awan bayaw. Danugag ti rupam bayaw nay. Ha? Danugag na ti rupam lukurak. Danugag on. Ay, sana ka lumaban bayaw. Sige bayaw. Ingka pala umutang iti tersina. Tabayadak taw. Kasta. Agtungpal ka. Tapno nasayat ka kata kami. Bayaw. Agluto ka man iti kanak, bayaw. Ha? Ne, apaya kita anak iti kasta, bayaw. Agluto ka iti kanak kuna. Mabalin mo mutagluto no kayat mo. Ipag. Aw mutar aramidam dito yung salas. Agbuybuya ka lang iti lalaking agtik-tiktok iti silpon mo. Apay, agreklamo ka, bayaw. Ipulong kanto pa'y kinitatang tapnoong tan na ka. Sana nga agri-reklamo, ipag. Ngam awam mo talaga, tararamidam dito yung salas. Nakakayang ka mo lang agtugtugaw, oh. Anya kuma, no nakakayangak ang nakatugaw nga agbuybuya iti TikTok. Kurso na naksamat, bayaw. Ha? Yak pagan ano ti kaskan ka anagalas ti ayog na. Di ka pagan ano. Wala, agluto kakit din iti kanak, bayaw. Ipulong kanto pa'y kinimanong ko. Tapakibibiyangam ti panagkayang ko ang nakatugaw. Anya? Napananjay manugang mo, bakit? Sapsapulak nga raw, taadda ko ma, pangibaunak kan kwa na. Sa dino nga tan tinapanantawanan bain? Di na pa'y nalpas niyo pang ibabaw na kinkwada. Ha? Sadot dayjay a tao. Wan nga raw, itay pa asap sa pulag tawanan bain. Saan pa naglaba? Awan pa'y nalutaw, katnay, aldawain. Danug man no makitam dayjay a tao. Talaga kas na taramidag. Danugag, tapnog na ka. Abay, sa dinaw tinagapwam, sa daut, kan nagarte ti sa una. Di talaeng, tatang. Sa dinaw nga ditalaan. Basta di talaeng, tatang. Ay, jaski ka. Ita ka lang agawid. Awan pa'y natrabahwam dito'y balay kat malumain. Tatang? Agtrabaho ka. Tapno at damat ganas may amang pakpakan kun ka. Salbag ka. Tatang. Hanya pa na tararamidam ngay. Agtrabaho ka na. Nagmalmalam nga awan tinaaramidam dito'y balay. Nanang. Ay, awan babain mo ana ikamkamang maton. Sadot ka. Ita ka lang nga sumangpat. Awan pa'y nalutaw. Nasayat, nakita ka madlangan. Bayaw, ikan nagmaniti gatang ko iti sigarilyo. Bayaw? Nagngag mo timbaga ni Walay. Ikam ka na iti gatang na iti sigarilyo na. Tatang. Bayaw, aglaba ka man tani. Nagadun timurang ko. Ha? Ay, umay kayo mo amin ng kanyak. Ay, jak amon no niya taramidag. Agtungpal ka iti pangibabaunan mi ken kamaton. Anya? Eng kaagluton. No, malpas ka ngaglotaw. Yalaan nagtaw iti bunga tinyaw. Umuli ka. Ulyam di poon tinyaw. Aguro mo ta. Sakpay mo ati una ang bayaw. Ikan nagpay iti gatang ko iti arakan sigarilyo kide. Siyak pa'y ti una abayaw. Inka aglabatan ni awanan ti usarak. Anya? Ala, ikan na ko niti kortak, bayaw. Ay, naumakaon. Jak kayatin di daw oh. Hanya ti kinunam, maton. Naumakon iti ugali yaw. Siyak maamin ang tibabaw niyo. Kawang mo tararamidan niyo. Nalabas kayo mo tayo, oh. Anya. Ay, agawin ako ni lugar may. Kit kukwayo lang ta sawak. Jak kati may kamang ka na kayo, oh. Nay. Naglastog ka na kamkamang. Awan babain mo. Sige, agsao ka pa'y tatang. Tadanugang kan. Uray lakay ka, ako pang kang ay basi-basi januar. Pwede ko naman, napunwa na kaun, oh. Hay kat aramido maton. Agpaisaw, da ito yung araw, Apito ko naman yak kabaylan ti dumanaw. Abi nga dinanog mo ni tatang. May isa ka, Mike? Anay ko. Ay, huston. Anay ko. Yung danugan ni Wally, kantatang mo, maton. Huston. Ay, di ka makibiyang dito yung nanang. Ay, ure, bakit ka nanang, no? Talaga nga, aglablabas ka, lapsutan ka. Apito ko naman, gaputan na ikam ka mga klaeng, ibaon-baon down. Kwa bayaw, di kan ibaon.
Kabailak mo ti aglabano kayat ko. May isa ka may tibag. Agpapana kayo asa daw. Agawin ako na dyan lugar may. Diyak kaya tintang na dito yung impyerno. Anday ko, anday. Nagsakit ti Danog di asawam anak ko. Basol yung matlaang tatang. Anya nga'y tinapasamak kada kayo. Napunwan mo't tan ajay tao. Anak ko. Uyawin nyo pa iti panagsasauna. Ti ayog na. Ay na tatang, baliwan nyo kumaday nga ugali yo. Nasingpat mat ni maton nga asawa ka. Ay, bireng. Uray siyak tatang. Pumanawak mo tan dito balay no kasta kayo. Ay, saan na anak ko? Ibagam kini mataon ta saan na pumampanaw. Agbalbaliw kami, saan kami anauyong wino nakos pagkankwana. Tatang. Hala, inkalapdan di asawa mapumanaw. Agsingsingpat kami. Basol mi matlang agpaisaw iso anak kapungtot ni mata. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, ito'y drama tayaw, Anyalaki din! Insurat ni Isagani Yalong Buliesen. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Ay! Hindi gos mo samit ti Bangbang lo, Edgar. Papanamaya. Inag-agaram, tatang. Moment lang ayat yagar, manak ko. Haha. Amok tatang. Ibagakla ang itay labyaw iti babae a pagdatunak. Sino tiyar, ma'am? Diyan nabiit pa'y anabano tinatay di tadaya, tatang. Anya? Inkarmon ni Milay aman ang ibalo. Tatang. Ay ayatek ni Milay. Iso amapan ko arman. Ay laglag. Inkakit ti asawa hindi man ang ibalon. Jackpot yun day tangay bagbagada man ang ibalaw. Naira na la siguraw nasapa na tayo dagiti nakarelasyon ng tatang. Kasanaw no si katinatay anak ko. Ay, saan to mapasamak na ita, tatang? Basta kaya't kung asawaan ni Milay abano tinatay. Ay, ayatin ka, Milay. Sika ti amin kau. Ken sika ti pitpitik ti pusaw. Nakasaganak ang mga asawa ken ka. Edgar, kaitabtabon pa iladay di guryong asawak. Diyak pa'y nakasagana iti day tangay bagbagam. Anya kumangay, Milay. Aklunin na kun ket iyawid ka mo't tinadago si Jibalay may. Ay ayatan ka, Milay. Si kalaang ti pagpitpitikan ti pusaw. Edgar, ikan na kumay ti gundaway kung agpanunot Diyak pa'y masungbatan day tangay bagbagam. Anya ngay. Sinong bata na ka ni Milay abalo? Ay, dandanin na tatang. Basit lang na kanitaw. Sungbatan na kun ni Milay. At di na magaman ang ibalo ni Milay, Edgar. Apay, di ka mabutang amatay. Ay, saan tatang? Sa anak amabutang amatay. Makas-asawa kaon. Kaya't kun ni asawaan ni Milay. Makamo ka. May kanam kamutin amatay no kas pangarigan. Anya laki dahin ni tatang. Awan ti rumbang nga pagdanagan niyaw. Siyakmat ni mga asawa. Palagi pan kalagin. Ay, mangkita kalagin dit sa bali nga ayat mo no armem. Ningarod Milay ti kayat kau, tatang. Tagadwa babalasang di tama balin mo nga armen. Di pala Milay mo tinapilim. Isungarod ti kayat kong asawain. Saan mo't napintas a babae? Napintas para kanyak ni Milay, tatang. Kasla prinsesa iti panagkita. Saan mo't sexy? Siksay para kanyak, tatang. Nagdadakkel pa iti buyong nan. Kasla ada belt bag na. Gapo iti kinadakkel ti buyong na, ha? Basta siksay para kanyak ni Milay, tatang. Naghala sa babae. Ha? Nagpintas do pa ya babae ni Milay, tatang. Naghalas para kanyak. Iso amang kita ka niti sa bali.
Daytay mabalin mo ngay parada iti sentro. Tatang. Hay, basta di mo nituloy nga arman ni Milay. Tanagalas a babae. Kumusta ngay, Milay? Adda ka din namnamak? Edgar? Anya ako, Milay? Adda ka di matla namnamak? Ikanak pa iti panawon ko nga agpanunot. Kaitaptabon pala day di asawak. Sige. Respetuak day tapangedeng mau. Urayak asong batam ti ayat kau, Milay. Awan tinamnamam ka ni Milay, Edgar. Ape anay bagam day tatatang. Amangan no saanan ang mapanunot ni Milay ti makiasawa. Ha? Ay, sarda nga mo ni Milay a pagdatunan, takasi kalaeng. Anya lang din ni tatang. Ano sang angken nakasaganak ang manguray no kaano nakasumbatan. Hingga kay diarman ni Ingay jay daya. Sigurado asong bata nakadagos day jay. Anya? Ipaarim nyo kanyak ni Nana Inga bakbakitan. Day jay lagan ti armam. Ta sigurado asaan ka mapay anak ko. Hagsapsapol day jay iti mga sawakan kwa na. Ay, pakpakawan mo tatatang. Jak laki di kayat day jay bakit. Nimilay ti kayat kau, ta iso ti katawunak. Ay, saklaangan ti asawa, Edgar. Adda na lawa, dagak. Ha? Ay, bakbakitan ka, Nana Inga. May asim pa ako, ano? Anya? Ay, kabailak pala ti agsala iti tiyatya, Edgar. Anya ti kayat yu asaway, Nana Inga. Try me. Sumrag tayo jay balay ko. Anya atray may asasawam? Agsala tayo ti tiyatya, Edgar. Nalaingak nga agiling. Anya nga giling. Ay basta, asawaan nakit din. Takukwam to amin dagiti daga. Numatayak. Anya? Ay, jak kayat ti bakit akaskin ka, Nana Inga. Jay katawanak ti kayat kau. Talaga anak paggas kang agdaton kinimilay kasinsin Edgar. Wain, kasinsinin niyang. Nimilay ti kayat kong asawain. Nga oray naman ang ibalo? Saan mo tapod na aman ang ibalo ni Milay? Nairanran na laeng dayjay. Katno adda siding iti pagayusan ti Luana. Iso aman ang ibalo. Patpatyam day tangay bagbaga ti tao. Inuugma pamatay. Kaano ngay asungbatan na ti idat-daton mo nga ayat mo kankwana kasinsin? Dandanain, kasain. Nakasaganak mo ti na mga asawa kankwana no sungbatan ng tayat kau. Amangan numarigatan ka kasinsin? Ha? Apa yan baga mamarigatan na kasain? Katno nabiit pa'y ana itabon day di asawa na. May mayat kay di tasya kung ti mangandingay kankwana kasain. Nala makaamu ka kasinsin. Awan ti rumbang nga pagdanagan niyaw, kasin. Sa anak to amatay, tasaan aman ng ibalaw ni Milay. Siya kung ti mga sawakan ka, Edgar. At dadagak ang mabalin mundo at alunan. Si kamanain, Nana Inga. Ay, jak kayat ti bakit nakasgan ka. Oray no bakit akon, tanapigsak pa'y, Edgar. Kabailak pa'y ti maminuwalo araw na. Anya? Ay, talaga di ka kayat, Nana Inga. Nga oray no ipakita kan ka, tinagwas na ialupok. Ay, saus! Ay! Ibabamday tapaldam, Nana! Ay, kalubamday talupaw! Oh, anya, nakita mo ti lupaw. Mabalinak pa'y, Edgar. May na, aga nakakakpay iti lima. Ay, pangasim, Nana Inga. Ay, ibabamday tapaldam. Ay, di mo ipakita kanyak tilupaw. Anya tikat katawam tunay. Naghitak ti narami di tayo ni Nana Inga. Impakita na kin katilupo na. Anya? Apa di mo tinutupan ni Nana Inga, Edgar? Nagpintas sa bakit? Ay, jak kayat na dya bakal.
Ni Milay abalo ti kayat kaw, tanapintas, kun katawunak. Ay na Edgar, di mon arapaapen ang maasawam ni Melay Abalo. Anya ti kayat mo asawain? Abay, di mo mo? Ti, anya, tunay. Na, di mo pa'y kaya mo Edgar. Agsipot ka ngamin na imbaga. Di ka maawatan, tunay. Tilang maibagakan ka, di mon arman ni Melay Abalo. Ang mga nuag sakit tulaeng tinakam mo. Ay, nak! Imbagak mata na di mo nituloy nga arman ni Milay. Anya laki din ni tatang. Di nagkadi isuraw iti kayat kaw. Ay, saan kumanatang kanti ulo, Edgar? Sarda nga mong teraramidam. Apay ayalag dandang agdaton kinimilay tatang. Jak nga rod kayat, masakitan ka. Apay kumamasakitan na nga yung tatang. Di nakpapapasulan. Numasakitan kanto iti uli na anak ko. Adon adaras alinapdan ka. Hangam, ipilit mo ti agaram ka ni Milay. Alan Milay. Sungbatan na kaon. Nabayagan nagdatdaton akin kang. Kwa, jak ngamin kayat, masakitan ka, Edgar. Anya ti kayat mo asawain, Milay. Anya nga tano ibaw ing mulaangan iti sabali a babae iti panagayat mo kanyak. Ay, jak kayat Milay. Si kalaan tay ayatag. I love you. Jak ngamin ugali ti mang pasakit iti lalaki. Apay Milay. Ada ka din sa bali a lalaki iti biyag mo. Kwa. Ibagam ko makanyak. No adan sa bali a lalaki iti biyag mo. Edgar, saan ko maaday tati bagam kanyak? Sa maysa. Awan mo't nagbalin a relasyon ta? Kahit, anya ko mga rodngit ibagakan ka, Milay. Nga adda ka din boyfriend ko ita. Sige, no day tati kayat mong ibagak. Adda ka din boyfriend mo ita? Kwa Edgar, jak paila kayat asong batan day ta. Jak namin kayat masakitan ka. Kaano nga iti kalay sa kasinsin Edgar? Anya kalay sang ibagbagam mo't kasain. Di nakpaimutla sinong batan ni Milay. Kalay sa datatang mo, ti kayat ko asawan. Anya kalay sa datatang ko asasawam kasain? Ha? Ay ikwa, lipata mo di imbagakan ka kasinsin. Nagkapoy kalakit din aya nga agsipot. Anya nga agsipot asasawam? Ay san arumbang asyak ti pakaamwam iti amin kasinsin. Ay, di ka maawatan kasin inyang. Asino kumangit ikasar ni tatang kat awan mo't girlfriend na. Hanan mo dagita sabong. Isagot ko kinimila ang tatang. Anya? Barang dagito'y asabaw, ti mamagtig na iti puso ni Milay. Sayang lang ti kwarta pinanggatang mo kadagita. Ay, sana sayang tatang. Para kinimilay dito asabaw. Basta sayang dagita sabong. Sana sayang ko nakmagtatang. Sigurado magustuhan dito ni Milay. Sana magustuhan dayta ni Milay. Apay anak ko naman sana magustuhan ni Milay dagito asabaw, tatang. Sana kayat ti sabong. Ha? Kasanaw, ti panakaamuyo asana kayat ni Milay ti sabaw? Ha? Kwa? Basta, lipate mo tinaybagak, anak ko. Di na kun pagdatunan, Edgar. Apay ko maasahan, Milay. Ay ayatan ka. Si kalaang ti babae ngay ayatak. Edgar. Alan Milay. Sungbatan na kaon. Dadakulan dagiti baboy ko pagkasaranta no bilang lang. Jak kayat masakitan ka. Talaga nga awanan tinamnama. Anya namnama, Milay. Kwa, jak kayat masakitan ka, Edgar. Milay, pangaasi mo na tasong batan na kaon. I love you very very much. Mapaanak man kit di dita balay da Milay. Magustuhan na laki di ito ginatang ko akaw sa parakan ko na. Ha? Nimot tatang, diad iti sangot ti balay da Milay. Anya ngay tararamidin na dita. Ha? Naglukat tiri daw. Kat ni Milay tiri mo. Ha?
Inagkan ni tatang ni Milay. Anya ti kayta sa hunday daw. Ay sana papalain. Ay, asit gag ida. Anya ti kayta sa hunday ito'y tatang. Milay. Ha, kwa. Ay, girlfriend ko ni Milay, anak ko. Anya? Day, tatipod no, Edgar. Nabayagan na kayan ayat ko ni Milay. Edgar, boyfriend ko ni tatang mo. Ha? Kasano na pasamak na ita, Milay? Sakbaya nagdaton ka kunkwa na. Sinong batan na ko ni Milay? Dayta tipod no, Edgar. Anya? Kay tabtabon pa ila day di asawa na kahit inaklon na ko na dagos. Dayta tipod no. Paya di yung bagbaga dagos kanya ngay day tahoy tatang. Adon adaras alinapdan ka. Hangam di ka matdomdom ngeg. Jakmat kayat masakitan ka. Isu ajak ibagbagakan ka boyfriend ko ni tatang mo. Anya? Kay kayat ko ngamin tila kay Edgar. Nasiglat ngamin ni tatang mo. Anya? Siya pa'y makasasawa kong tatang! Ay, di ka grungab, Makasasawa ka talagang tatang. Ni Milay ti kayat kong asawain. Ngam si kamot ng tinakauna. Ay, mangkita ka lagan iti sa bali a babae. Win! Talaga kasta taramidag tatang. Mangkita ako niti sa bali a babay. Nilangin na naingat sa waay. Nyore pakitay. Tinapatay mag-asawa ka. Anya? Wala papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, anyalaki din. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din. Kumusta nga iti panag-apply mo iti trabaho iti abroad, Samuel, lakay? Dandanin malpas ti papeles ko, presi bakit? Nasayaat nga rod no kasta, Samuel. Dakulan ti gastos ta iti panag-abroad mo. Uwan nga ro. Nalakok pa yun di talo bakak. Saan na bali, lakay? Mabawi tantulat ta dagiti nagastos ta, apaman nga addakan ton iti abroad nga agtrabaho. Anda naguni alata iti ror bakit? Adan sa matagtatakaw. Un nga agpaiso, lakay. Ang mga no addag sipsipot ka data. May bit lang. Inak kita no adda tao di tarwar. Ay di kan rumrumwar, Samuel. Rabi una yan. Ang mga no agtatakaw nga agpaiso da itay. Katdangran na ka. Nay, nyat kat katawa am Amalia. Itay ka pa nga agkakatawa. Nagraraman. Agraraman. Asinaw ti agraraman na sasawom nita. Dadya Samuel agraraman na maka-abroad. Nyalaki din aya. Dayta manen agdilaw ti araramidang. Agasam, agabroad ka nun iti mabeet. Kasanaw ti panakamom iti dayta. Nangag ko pagsarsaritaan da nga agasawa iti rabi Nagiyabang. Ay. Tanangam dayta pa nagsasawom Amalia o. Anya ko mano agabroad ni Samuel. Anya ko matipakasiknam iti dayta. Para makita ano maka-abroad mo lang, dadya Samuel. Anya. Agabroad ka mo't gayam, Samuel, kaanakan. Kano nga iti flight mo? Nakaamon nyo nga agabrodak, Antijuana. Basta, adda nakaamwa ka tao nga agabroad ka. Naay. Naglaingan no asino man day siya chismosa. Da kami lang ka ni Presi ti makaamo nga agabrodak Kat pudno nga rod nga agabroad ka, Samuel, kaanakan. Uwan ante. Angam. Madamak pa lang agipagpag na iti papeles ko. Ay, mayat dayta na panunot mo, kaanakan. Sapay la ko mga rod ta makatrabaho kan ijay abroad. Saan nyo pa lang warwaras nga agabrodak? Diyak kaya ta maamuan ti kaadwan ti panagabroad ko. Uray no saan ko nga istoryaan ka dagiti karo ba? Amudan nga agabroad ka. Anya? Wen kaanakan. Amudan amapan ka agtrabaho ijay abroad. Anya lakit din Nagpartakan ti damak. Asino nga nga taday dya chismosa wano chismoso. Naglaingin nga agsaagap iti istorya. Adda si mangput asubray, Samuel, lakay.
Oh, adtoy. Pura mo ta sobre. Anya da itoy? Lukatam ano anya day ta sobre. Mabit lang talo katak. Ne, apay? Anya tinabasam di ta papel, Samuel? Yes! Mapanak ka no iji embasi. Maala kong jivisak bakit? Anya? Wen, dahito yung ginabayag ng orayan ta. Simang putin jivisak. Aga bruda kung iti kabiita na panawan. Ay na, kablawan ka, Samuel lakay. Adda naguni ang latay terwar bakit? Unngag paiso. Adda nga tatao di tarwar? Mabit lang. Inakitaan no adda tao iterwar. Ay! Ay, sumardeng ka mga katawa, Amalya. Nagalasti lang am, oh. Magkumaano na po daw, dahi tago, nakangingisi, may. Nita! Anay ikaw, aping agsipat ka kay, oh. Uray nang isit tigugot ko tanapin tasak mo at Friday. Nagalas. Day! Ti dila ti chismusa, ah. Kasla dila ti pusa, oh. Nita! Anay ko manay. Unay mo dato yun. Sipat to. Nagsakitan ti pingping ka, oh. Anyat makitkitam kanyak, pusa. Wah, no comment, oh. No comment. Aha, sinalbag ka lalaki. Idilig na kinin iti pusa. Anyat kat katawa maya. Daya Samuel at agraraman. Apay manin ni Samuel akaruba. Simmang patkanuki din dya bisa nang agtrabaho ija abroad. Kasano ti pannakamom iti day tangay. Nangag ko'y dilim mabasak ija balayda. Ay, una yan. Naglaingin ti radarmaw. Mangag mo amin asaritaan ti karuba. Kas kalaglap-lapayag nga asaw, oh. Nita! Anay ko manay. Nagsakitan ti rubak, oh. Maminsan pa nga idilig na kiti ayop. Saan lasipat ti maramanam kanyak? No dikat left and right akugtar. Anya? Naalam ka no matan jay bisa mamapanagtrabaho ija abroad Samuel Barauk. Nakaamo nyo na alak jivisak, Uncle Berting. Naamuak ka na giti kaaruba Barauk. Nay, nagpartakan ti damag. Dua kami lang kini Presi ang makaamo nga dan visak ngagtrabaho. Day tamot ti na ipalapayag kanyak Barauk. Kahit asawan day ta, dandanikan mapan ija abroad. Ay, maulawak at talaga, Uncle. Ay, maulawak. Ha? Kasano nga din nakaamo na alak kong ti visak? Kit awan mo't nang ibagaan may. Ay, karkar na dati ang mapaspasama ka. Mas dawak at talagan bakit? Anyat pakas da awam, Samuel lakay? Dua talaga makamu nga dan visa nga agtrabaho di abroad. Hanggang mapay ngay. Amumot na lagi ti kaaruba tayo. Masimang putin di visa. Anya? Asino nga iti agiwarwaras iti day ta damag. Nakaskas daaw ngagpaiso. Awan met tinangistoryaan taan na alam mo Jevisam. Naglaingan no sino man day dya chismosa. Kat, kaano ka amapan gumatang iti plane ticket mo? Ay, agsapulak pa lang iti nalaka a plane ticket. Sana balay. Ta saan mo't nga gap-apura di employer ko di abroad. Ha? Adda manin naguni alata ijerwar sa malakay. Bayam, abangan no aso lang day tang umararubayan. Ay, ang bagay, lo. Bagtay. Asino ti bagtet? Sika, ah. Kung manatawa ka manangag, may isa. Ano ikaw? Pwede nanog mo ti matangay. Napistitsan ti bukal-bukal ti matak, oh. Yung unay mo dati, nagsakit, oh. Pisang tupay tarupam. Bagtit ko nam kakanyakaw. Kasano? Tay ka pa ako manatawa. Kat katawak dagiti agasawa nga agraraman. Asino nga gasawa sasawom nita? Asino pa'y kuma? Da presi kan Samuel ah? Kita pa katawa midangay. Ay na agraraman na talaga dagiti nga agasawa. Anya kumangay ti igatang day ti plane ticket da. Ha? Puutom day ito nga imbagakan ka Friday. Sana matuloy ti panag-abroad ni Samuel. Tawang kwartada. Aday ta ka man nga ginlalay nga kunak. Apay nga minapakibibiyang ang idaya. Nagdagsintiri nam kadakwada nga gasawa. Pangasdaki di ah? Uno, umapal ka kadakwada. Ay tukak! Apay ko mga palakida ka napimpintas pa ti biyagtang misuda. Anya? Ada nagdakkel TV ta. Ada 2 doors RF ta. Ada washing machine ta. Ada pa'y oven toaster ta. Ada pa'y microwave ta. Ada pa'y shower ta. Aircon langan tawan di balay ta. Naay.
Saan lang dagita tadda di ti balay? Anya pa ngay. Naka-tiles ti balay tayo. Ti banyaw ken lababo ta. Aminun. Anya. Original pa ti tsinelas ko. Anya laki din aya. Iraman na pa di chinilas na. Katalaga mat. Iso di mo ibagbaga nga umapalak. Taado ti arwatan kan kagawaan ta di ti balay. Original agraman underwear. Anya. Oh, kumusta nga Samuel lakay? Adda nakitam analaka a plane ticket? Ay, nagninalakit din ay ti plane ticket bakit? Iso sa anak ang nagpabok. Kurang di kwartak. Ay, parikot nga agpaiso day talakay. Pagutangan tayo iti kwarta. Tapno magatang ko di plane ticket. Naalak nga agpaison di visa. Namawan pa mo plane ticket ko. Awan mo't nga rod amok apagutangan ta iti kwarta lakay. Anya nga tanong. Ay, sinalbag. Adamanin naguni alata ijerwar bakit? Wan nga agpaiso. Anya ngay nga taday jay. Ay, nakitay. Ang mga nuwad na tao nga umar-arubayan. Ay, piman mat. Piman na talaga. Ay una yan. Lumawat abot tagong mo no agkatawa ka o. Apay ka di man na yan. Huh? Agin na abroad. Awa magayam kwartada. Oh! Anya laki din ni Amalia. Dahil tama na yung ting kasipsiputan. Anya kumangit ibibiyang mo kadakwada. Ay, di nakman pakibibiyangan. Nakapangpangas na dya, Samuel. Adan visak. Ngamawang pa'y plane ticket ka. Kung kunanaki din. Kasano ti pan nakamumiti dahi tangan. Nangag ko nga imbaga ni Samuel. Agraraman na dya tao. Kay, kaano nga iti flight mo, Samuel Barawk? Ay ko. Anya lakit din aya. Apay ka anakan. Kasla masiksikuran ka. Tunggal adda masabat ko. Da maganda no kaano ti flight ko. Anya? Kinujak pa nakagatang iti plane ticket ko tanagmina. Ay, kunak man no napan ka imutang iti paggatang mo iti ticket mo ka anakan. Nakaamuan nyo ang mapanak umutang iti paggatang ko iti plane ticket ko. Adda nakaamuak amapan ka kano umutang iti paggatang mo iti ticket mo. Anya? Impagarob ko mo na nakagatang ka iti plane ticket mo ka anakan. Naglaingan no asino day dya chismosa. Kasano ti pan nakaamuna ang mapanak umutang iti paggatang ko iti plane ticket. Ay, maulawa ka presi bakit? Ay na maulawa ka talagan. Ay sus. Ingkang pa-check up iti doktor lakay. Ang mga no high blood ka. Sana day tati pakulawak. Anya ngay nga rod lakay. Kasano nga mo dagiti karuba ang mapanak umutang iti paggatang ko iti plane ticket. Kasano nga ang muda day ta? Katdwa tamot lang ang nagsarita. Una nga rod. Ay mas dawa ka talagan. Aguray ka. Wan, husto. Mayat dayto ang napanunot ko lakay. Anya day ta na panunot mo bakit? No sa anak nagbidot. Tao di umar-arubayan dito'y balay. Saan kat nga aso? Anya? Agsaga na itadayjay at chismosa no asino man. Sigurado a pagbabawyan na ti umarubayan dito'y balay. Si bakit? Addan paggatang ko iti plane ticket. Pinautangan na kajibak ng akabagyak. Nasaya at nga rod no kas talakay. Makapan ka ni ije abroad. Wen bakit? Inton bigat mitla... Adda manin naguni alata ijerwa. Di ka unay agsasaw. Adda nakasaga na apalabog itiruar. Sigurado. Anay ko nagsakit. Makita? Sige, umay ka lakay. Inta kitaan no asino day jay. Ay, sinalbag ka, Amalia. Si kaamot gayam ti umar-arubayan dito balay. Agnakam ka itan at chismosa. Ingagarak tinangikabil itinagadualan sa iti arubayan. Tapno mapalabugan ka. Pagkawanan nak Samuel. Kastamot kan ka, presi. Ay, agnakam kaitan. Chismosa. Day tati maganab mo. Pagkawanan na ko na. Diya kun ululitan tinaramid ko. Ipanda ko ni hospital. Tapos sana ka matitano. Sapay aglat-lati tilan sana badgakak. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag,
Dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Isagani Yalong Bulyesen. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.